Gallai gwasanaethu aniogel fod yn berygl i bobl yr adeilad ac i'r adeilad ei hun. Mae'n bosib fod yna wasanaethau hen yn yr adeilad sydd yn ddiarwybod i chi neu sydd heb ei gofnodi ar unrhyw gynlluniau. Mae felly'n bwysig bod y gwirfoddolwyr yn deall maint y gwiriadau ac yn gwybod pryd i gyflogi gwasanaethau contractwyr gofrestrig a chymwys. Mae'n bwysig sicrhau bod y gres a'r dŵr poeth yn gweithio fel ei fod yn ddiogel ac yn ddarparu digonedd o res a dŵr poeth. Mae'n bwysig i chi wirio hyn cyn y tywydd oer yn ystod y Hydref a misoedd Gaeaf. Mae tasgau cynnal a chadw gwirfoddolwyr wedi i'w cyfnogi i wirio'r systemau. Ydy yr holl reiddiaduron neu y res o goddion yn teimlo'n boeth? Lle mae'n briodol, oes yna ddigon o ddŵr poeth yn y tapiau? Ydy'r dŵr yn ddigon boeth i atal legionella rhag tyfu? Os oes unrhyw ddifygion neu bryderon, dylid sicrhau mai dim ond contractwyr cofrestrig sy'n cynnal y gwiriadau a'r gwaith trwsio. Fe ddylid trefnid bod y contractwyr hyn hefyd yn cynnal archwiliad blynyddol o'r system. Gwiriwch cyflwr y corn allanol i sicrhau nad ydy o wedi rhwystro a bod unrhyw amddiffyniad diogelwch yn sownd. Mae'n bosib nad ydy eglwysi cefn gwlad wedi cysylltu gyda prif gyfenwad nwy ac mae'n bosib y byddai nhw yn defnyddio nwy botel neu danc oil ger yr eglwys. Mae'n bwysig eich bod yn gwirio cyflwr cyffredinol y bylchau a sicrhau ei bod yn diogel a bod digonedd o danwydd. Mae'n rhaid bwyndelu tanciau oil hefyd. Hynny yw tanc mewn tanc arall. Dwywaith y flwyddyn, dylid gwirio tapiau a phibellau sydd ar ddangos am unrhyw dyllau neu graciau sy'n gollwng ddŵr. Hefyd, dylswch sicrhau bod y ynysiad yn ei le. Os na chaiff yr eglwys ei ddefnyddio am gyfnod hir yn ystod y Gaeaf, efallai byddai'n syniad i chi ddreinio y pibellau i leharu risg ei bod yn rhewi, cracio ac yn achosi llifogydd yn yr eglwys. Pob flwyddyn, dylid trefnu bod arbenigwyr yn gwirio unrhyw nwyddau trydanol fel y tegell, gres o guddion, trydan a hyd yn oed cebalau estyniad. Mae'n rhaid sicrhau hefyd bod y nwyddau wedi ei lebalu i ddangos ei fod yn ddiogel i'w ddefnyddio. Fe ddylwch chi newid bylbiau sydd wedi torri am rai newydd gyda goleuadau LED neu ynni isel pan nad oes goleuadau LED bwydorol ar gael. Mae'n syniad da i chi wirio goleuadau ar gyfnwg pan fyddwch yn gwirio y gyfarpan tân. Bydd hefyd angen archwiliad a prawf cynodol o leiaf unwaith rhwng bob archwiliad 5 mlynedd, neu'n amlach yn dibynnu ar pa mor aml mae'r adeilad yn cael ei ddefnyddio. Dim ond contractwyr sydd wedi ei gyfrestru gyda cyngor archwilio genedlaethol ar gyfer contractwyr gosadiad trydanol neu'r gymdeithas contractwyr trydanol sy'n cael gwneud y gwaith hwn. Cadwch gofnod o bob archwiliad yn yr eglwys fel y gallech fonitro pryd y caiff yr un olaf ei wneud. Cofiwch hefyd gofnodi unrhyw waith trwsio. Mae'n bwysig sicrhau caiff y difoddwyr tân ei harchwilio bob flwyddyn. Dim ond contractwyr arbenigol sy'n cael gwneud hynny. Fel arfer, bydd sticer ar y difoddwyr tân sy'n nodi dyddiad yr archwiliad a phryd bydd angen yr un nesaf. Os oes gennych chi larwm tân, fe ddylech chi drefnu ei wasanaethu bob blwyddyn. Fe ddylech chi wirio unrhyw synwyddurion bob wythnos gan wthio y botymau i wneud yn siŵr bod y larwm yn gweithio. Gwiriwch fod unrhyw osodiadau a gwifrau yn gweithio ac yn ddiogel. Fe ddylai y person hynny oedd yn gyfrifol am ei osod neu drydanwr cymwys gyfamnwy unrhyw waith drwsio. Bydd angen trefnu bod contractwyr arbenigol yn gwirio eich system diogelu rhag mellt. Dylai rhain ei wneud pan fydd eich yswiriant yn gofyn. Mae hefyd yn ddefnyddiol i chi wirio cyflwr y darglyddyn mellt yn dilyn storm rhag ofn bod unrhyw ardannau neu osodiadau wedi dod yn rhydd neu wedi torri. Diolch yn fawr am wylio ein canllaw cynnal a chadw yn ymdrin a gwasanaethau adeiladau.